Эх, шо! Ойдо кырӟа-арганэ, эх, ты, мусо туганэ, кин но гири-гири, кин но гири-гири, кин но гири-гири, кин но, кин но гири-гири, кин но гири-гири, кин но гири-гири, кин но. Михаил Покчи-Петровлэн кизилиез ӝуатскиз 20-тӥ даурлэн кутсконаз. Вордӥськиз со сӥзьыл, 1930-тӥ арын, 4-тӥ коньывуонэ, Можга ёросысь Бадӟым Сибы гуртын. Семьязы начар улэ вылэм. Соин ик семьяысь вить нылпиослы котькыӵе улонэз адӟоно луиз. Шоръёзо школазэ быдтыса, Миша вань егитъёс сямен ик малпаськыны кутске азьлань улонэз, быръем ужез сярысь. Атаезлэн потэ вылэм, пиез кивалтӥсь мед луоз шуыса. Берло Михаил Петрович та сярысь кылбур но гожтоз, нимаське со «Атаен вераськон». Нош пиез мукет сюрес быръиз. Трос тодмо писательёс сямен ик пыриз дышетскыны Можга педтехникуме. Татын ужа вал литературно-творческий кружок. Тросэз гожъяськисьёс шедьтӥзы быгатонлыксэс Можга педтехникумысь та кружоклы луыса. Озьы ик татын ужаз на драматический кружок но, кудзэ вань сюлмысьтыз басьтӥськыса, туж быгатыса, тунсыко нуллӥз Екатерина Алексеевна Коновалова. Та паймымон дышетӥсь аслэсьтыз кужымзэ, быгатонлыксэ трос тодмо адямиослы сётӥз. Быгатӥз Миша Петровлэсь но творческой кизилизэ ӝуатыны. Педтехникумын ик вордӥськыны кутско туж ӟеч кылбуръёс, солэн сюлэм кырӟанъёсыз. 1949-тӥ арысен кылбуръёссэ элькун газетъёсын, журналъёсын поттылыны кутско. Можга педтехникумез йылпумъяса, 1950-тӥ арын Михаил Петров тубе улонлэн эшшо одӥгез тубат вылэ. Со Удмурт пединститутлэн филологи факультетаз дышетскыны пыре. Умой дышетскем сяна, со самодеятельной драмкружокен но кивалтэ на. Диктор луыса ужа удмурт радиоын, нош уин кылбур гожъя. Пичи удмурт шаерамы литературной улоназ кык гожъяськись Михаил Петровъёс луо. Соку тӥни матысь эшез Гай Сабитов дэмла солы Петров фамилиез азе покчи кыл будэтыны. Тӥни озьы Михаил Петров луэ Михаил Покчи-Петров. Одӥг ар дышетскемез бере Михаил Покчи-Петровлы Москваысь Луначарский нимо театральный институтын режиссёре дышетскыны ӵекто. Солэн мылкыд бурдъяське. Но нырысь ик со малпанэныз кенеше Толстая Вера Васильевнаен. Вера Васильевна, кема аръёс ӵоже Сибы гуртын ужам мурт, Мишалэсь малпанъёссэ туж умоен лыдъя но нырысь-валысь солы улон интыен но юрттэ. Вить ар, 1951-тӥ, 56-тӥ аръёс, тужгес но яркытэз Михаил Петровичлэн улоназ луэ. Егит дыръяз Михаил Покчи-Петров туж яратӥз Москваез. Солэн отын пӧртэм кунъёсысь трос эшъёсыз вал. Дышетскон курсэныз кивалтӥсь луэ СССР-ысь калык артист, профессор Юрий Завадский. Гижись-пинись Миша тырше дышетскыны, пӧртэм рольёсты сцена вылын шудыны, музейёсы, спектакльёсы вуылыны. Кылбурчи мае адӟе, ма гинэ бугыртэ солэсь сюлэмзэ, ваньмыз сярысь гожъя. Витетӥ курссэ йылпумъяку солэн нырысетӥ кылбур сборникезлы рукописез дась вал ини. «Удмуртия» нимо издательство 1956-тӥ арын тодматскон сборниксэ печатла. Автор тодматэ ассэ лыдӟисьёсын, ачиз соосын тодматске, малпаське та сборниказ ас калыкез сярысь, эшъяськон, анай-атай, пинал дыр сярысь, йыраз лыкто улонлы сӥзем философской кылбуръёс. Егит пи табере зэмос воргорон синмын учке улон шоры, яратон шоры, атай луэмез шоры. 1956-тӥ арын Москваын вордӥське Николай нимо пиез. Быгатӥсь адями пӧрмытэ вань удысъёсын. Михаил Покчи-Петровлэн трос ик кылбур сборникез гожтэмын ӧвӧл. Озьы ке но, ваньмыз соос, сюлэмысь потыса, калык пӧлы юн пыӵамын, кырӟанлы пӧрмемын. Нош кырӟан — со сюлэмлэн куараез. Озьыен, Михаил Покчи-Петров котькуд удмурт адямилэн сюлэмаз улэ. Кылбурет удысын сяна, Михаил Покчи-Петров вакчи улонэз куспын тодмо драматург но луыны вуылӥз. Удмурт драмтеатрын солы кема ик ужаны ӧз кылды. Куинь сезон куспын режиссёр быгатыса пуктӥз трос спектакльёс удмурт, ӟуч но кунгож сьӧр драматургъёслэн пьесаоссыя но романъёссыя. Кылсярысь, Степан Широбоковлэн «Чукдор», Игнатий Гавриловлэн «Шунды ӝужаз» пьесаоссыя, Михаил Петровлэн «Вуж Мултан», Трофим Архиповлэн «Лудӟи шур дурын» романъёссыя, Островскийлэн «Пучина», Арбузовлэн «Шестеро любимых», «Таня» но Володарскийлэн «Фабричная девочка» пьесаоссыя. Огъя вераса, куинь сезон ӵоже 11 спектакль пуктэмын вал. Нош кӧняез улонэ пыӵатэк кылемын. Пӧсь гужеме, 1959-тӥ арын, егит кылбурчи бырыны шеде. Вакчи дыр куспын Михаил Покчи-Петров тубыны быгатӥз улонлэн туж вылӥ тубатъёсаз. Солы сётэмын вал Удмурт АССР-ысь лулчеберет удысын сӥё-дано ужась ним. 1958-тӥ арын луиз СССР-ысь писательёслэн огазеяськонзылэн ёзчиез. Михаил Петровлэн «Вуж Мултан» романэзъя спектакль пуктэмез но отысь валтӥсь геройзэ Владимир Короленколэсь рользэ шудэмез понна «За трудовую доблесть» медален сӥлы каремын.